Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami kelompok 1 yang beranggotakan Nisrina NIM 22070. Saya Rifda Indrianti dengan NIM 22067. Saya Safira Putri NIM 22068. Di sini kami akan melakukan SOP latihan nafas dalam dan SOP latihan batuk efektif. Kita menjaga privasi pasien. Yang kedua itu kita melakukan cuci tangan 7 langkah. Yang akan melakukan tindakan pasien dari tempat tidur kursi roda. Dan satu lagi dari 228. Saya dari kita dengan NIM 22056. Assalamualaikum warahmatullahi Selamat pagi Bu, perkenalkan saya perawat Nisrina. Saya di sini akan berjaga dari jam 6 pagi sampai jam 2 siang. Apa benar dengan Ibu Ibda? Boleh dilihat gelangnya dulu Bu? Oke, benar. Nah, baik Bu, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan napas dalam dan batuk efektif ya Bu. Baik, di sini saya akan memperkenalkan perlengkapannya. Yang pertama itu ada gelas yang berisi air hangat dan ada pouch putum, bak instrumen, tisu dan bengkok. Ini buat perlak dan apron. Baik, yang pertama-tama itu kita cuci tangan terlebih dahulu. Baik, yang pertama itu kita akan melakukan memakai handscape. Selanjutnya saya akan memakai apron. Baik, di sini saya akan membantu Ibu untuk melakukan nafas dalam dan batuk efektif. Bertujuannya untuk apa ya, Sus? Bertujuannya untuk memperlancar napas Ibu. Oke, baik. Nah, kita mulai aja ya Bu. Ibu mau posisinya mau duduk atau tiduran aja Bu? Duduk. Oke, saya bantu ya Bu. Oke. Sekarang dipakein waktu lebih dahulu ya Bu supaya tidak kena. Baik, selanjutnya saya akan memberikan Ibu air hangat supaya nanti mengeluarkan sputumnya itu lebih gampang. Baik, itu minum terlebih dahulu. Oke, baik. Baik, sudah siap Bu? Siap, Sus. Oke, pertama yaitu saya akan membantu Ibu untuk napas dalam seperti ini ya Bu. Tarik napas melalui hidung dalam 3 detik, hembuskan lewat mulut dalam 3 detik. Oke, secara 3 kali ya Bu. Oke, baik. Tarik napas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Tarik napas lewat hidung, hembuskan lewat mulut.
tarik nafas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Selanjutnya saya akan membantu ibu untuk mengeluarkan sputum. Ini saya akan mengasih ibu pot sputum sama tisunya. Caranya ini seperti ini ya bu, seperti kayak tadi. Tarik nafas melalui hidung dalam 3 detik, hembuskan lewat mulut. Jika ada sensasi ingin batuk, batukkan saja ya bu. Seperti ini caranya. Tarik nafas, buang, bu, gitu ya. Oke, baik. Ini tangan kanan bu, ini tangan kiri. Oke, saya aba-abain ya bu. Tarik nafas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Oke, tarik nafas melalui hidung, hembuskan lewat mulut. Oke, baik. Baik, sudah selesai ya bu. Sputumnya sudah kami dapatkan. Gimana bu? Keadaannya udah agak lega? Lumayan susah. Baik, kalau misalkan ibu butuh bantuan atau ada yang ingin disampaikan, boleh mencet bel atau panggil saya ke depan. Silakan sembuh bu. Sekian video dari kelompok kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.